Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Phauj Kub Hawj yuav los tham ib qho xov xwm raws li tau tshawb fawb tawm nyob rau nyuam qhuav no. Raws li qhov xov xwm no lub hauv paus vim yog li cas ho sib ntaus es quaj nrov ntxhe ntws rau toj roob kaum hav. Ces lub hauv paus vim yog hais tias sib txeeb sib hais liaj teb tsis muaj qhov sib haum ntawm cov poj niam. Ua ntej thaum uas lawv muab tus poj niam ntawd ntaus, ces lawv tus niam tsev sab tod thiab tus niam tsev tom no tau sib cav sib ceg tau sib ntaus me ntsis tom tog kev uas mus tom liaj teb lawm. Ces tom qab ntawd lawv thiaj li tau muab tus poj niam ntawd ntaus raws li sawv daws tau pom. Vim rau qhov hais tias liaj teb ces poj niam sib hais, ces poj niam txoj cai ces koj ncauj ntau ces koj tau qhov ntau, ho kuv lus tsawg ces kuv yuav tau qhov tsawg, yuav teb tsis yeej tus uas ncauj ntau me ntsis. Ces tej zaum thiaj li muaj qhov hais tias tau rho tes tau sib ntaus sib ceg tom tog kev lawm. Tab sis nyob rau qhov uas lawv muab tus poj niam ntawd ntaus, ob tug txiv neej ntaus ib tug poj niam li ntawd mas tsis tshua raug txoj kev txoj cai. Vim hais tias nkawd ob leeg txiv neej ces sab tes yuav muaj zog dua cov poj niam. Tsis tas li xwb, tus txiv neej uas hluas zog ntawd, nws tseem muab ib txoj hlua kaus coj los ntaus tib plawg rau saum tus poj niam ntawd nraub qaum ces nws quaj laug las xwb na. Ho tus txiv neej laus zog ntawd ces khaws nkaus ib rab nplawm, ob peb nplawg ntawm tus poj niam sab swb pwg mus rau sab ntsag thiab. Mas muab xav los mus, yog hais tias poj niam lawv muaj lus sib ceg sib cav li ntawd xwb, ces muaj li cas los tshuav kwv tshuav tij tshuav neej tshuav tsav, mas mam li sib hais. Yog hais tias lawv ho tau ua txhaum lawm, los tog uas ua txhaum ntawd yuav tsum tau thov tog tom no. Tab sis nkawd ob leeg ho muab tus poj niam ntawd ntaus quaj laug las rau pem teb, uas yog daim teb nplej na. Mas pom tau hais tias ob tug txiv neej ntawd tej zaum nws kuj yuav tsis yog hom txiv neej uas thoob tsib txawj ntse. Cov txiv neej ib yam li ntawd tseem tsuas yog cov hais tias tuaj poj niam tog, los yog hais tsis tau, los yog nws tsis ib tug neeg hais tias tsis mloog tej kwv tej tij hais, tsuas yog poj niam hais li cas ces ua li ntawd. Nws pom tau hais tias nws lub siab kub siab ceev, ces nws ua kom zoo nws siab xwb. Tab sis thaum nkawd ob leeg ntaus tus poj niam li ntawd, ces pom tau hais tias kuj ntaus sab kawg nkaus li. Cov neeg uas tuaj mus dhau kev los luag tsuas nres ntsia ntsia xwb, yeej tsis muaj ib tug yuav los cheem ib tug yuav los pab. Tsis tas li tus neeg uas nyob ze ntawd los nws tsuas yog hais tias saib thiab ntsia xwb ces nws kuj tsis yuav pab hais ib lo lus li. Thaum lawv sib cav sib ceg muab tus poj niam ntawd ntaus, nws quaj laug las thiab nws tsa tes rau lub ntuj hais tias nws tsis tau ntaus lawv tus poj niam, yog lawv ntaus nws li ntawd ces kom lawv tuag aws mus. Lawv ib lo lus cem mob siab tshaj plaws yog cem kom tuag aws mus. Tab sis txawm hais tias yog nws tus poj niam uas lawv muab ntaus ntawd nws ho tau ua txhaum lawm los hais ib lo lus ncaj ncaj, ho lawv tog uas raug ntaus tom no los yuav tsum hais ib lo lus kom tseeb tseeb es tsis txhob ua li ntawd thiab. Ob tug txiv neej uas muab tus poj niam ntaus ntawd, ces nkawd yuav tsis muaj txoj cai los ntaus tus poj niam, vim rau qhov hais tias sib cav sib ceg los tsuas yog feem ntawm cov poj niam xwb, es ob tug txiv neej koom ntaus ib tug poj niam diam na. Es yog li muab raws li uas peb Hmoob pheej hais, muab ntsuas dej ntsuas txhuv, ces yeej tsis muaj tog twg yuav hnyav dua tog twg, vim nkawd ob tug txiv neej ntawd twb tau ntaus tus poj niam lawm thiab. Tsis tas li xwb, lawv tseem yuav hais tias, yog hais tias leej twg ua txhaum ces hlawv xyab hlawv ntawv kom leej twg tuag. Tsis yog li tus poj niam uas lawv muab ntaus ntawd ces nws kuj quaj quaj thiab hais tias lawv kuj txwm mus nqa xyab nqa ntawv tuaj hlawv, nws yeej tsis tau ntaus ces nws yeej tsis ntshai thiab. Ces yog li qhov video no kuv muab coj los tham li no, es tom qab no kuv tso ib qho me me rau peb sawv daws tau saib, es nej cov thoob tsib hnov xaiv, nej ho nrog muab ntsuas dej ntsuas txhuv seb qhov twg nws thiaj li yog, qhov twg ho yuam kev, los muab kho, es ho muab comment rau hauv qab no, kom peb cov Hmoob txij no mus tsis txhob sib ntaus sib nrig. Thaum poj niam ua lawm xwb ces tsis txhob kav poj niam, es muab tham ua saum kwv saum tij, sawv daws yuav tsum tau zaum es sib tham kom muaj ib lo lus kawg. Es yog li hnub no kuv tsuas tshaj tawm qhov xov xwm li no pub rau sawv daws tau mloog lawm xwb, peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm tom qab. Txaj kiag, txaj kiag, peb ntshai nej, ua luaj no, ua nyuaj siab luaj no. Tab sis